Það er svona frumrunnina í efstu deildina. Mér fannst hún bara góð, jákvæð. Við gerðum mistök, eða fá mistök, en var refsað fyrir það. En svona í heldina þá bara spilaði hún góða leik. Við pressuðum ágætlega, við heldum botnina vel. Og hérna, byggðum svona ágæti sóð fyrir, þá var erfitt að skapa góð færi. En hérna, svona í heldina síðan, þá var ég mjög ánægði með framistöðuna og hugafar og vinnusöndunni í leik. Það var kannski svona bara gæðin á síðasta þriðjungi svona til að búa til dauða færi? Já, mögulega, en við erum að spila móti góðan leikmönnum líka, þannig að það er bara erfitt að skapa færi og við þurfum að hafa fyrir því og sendingar þurfum að vera nákvæmar og fara fram yfir götunum. En áttum möguleika í hornum aukaspyrnum og þannig stöðum og fengum töluvert af því, þannig að það segir oft til það líka hversu vel við sóttum og hversu mikið FH þurfti að verjast. Og til svona annar markið sem að við hálfpartið gefið þó að þurfa neglunum inn á löngu færi, það sem að kannski bregður leikið? Já, það gerir það við þessu leiti, sérstaklega á þessum tímapunkti og vorum við búin að vinna okkur vel inn í hann og vorum eiginlega með undirtökinn í leiknum fannst mér og hérna vorum svona íta ef hún kom svolítið mikið inn á sinn vallarhelming og ég man ekkert eftir mörgum sóknum fyrir utan markið sem þeir skorað, þeir eiga eitt við hótt mögulega og svona akkurat núna eftir til leik, en þannig að við vorum þeir vörðust vel og það var okkar að brjóta á niður og það tókst ekki alveg í setni ál. Meira þessu sumar og held ég betra þá var þetta komin fulla stíðum. Já, ögn betra. Ég höfum eitthvað að vera betri, ég höfum eitthvað að spila fleiri leiki, ég höfum eitthvað að lenda undir oftar og við þurfum að bregðast við því. En við erum getum að spila góða vörn, við erum að spila þokkalega vörn í dag, framfyrir undir tvö mörg. Þannig að við erum bara án okkur góðan stað. Er 11 ár síðan HK spilaði síðast efstu deild? Þið hljóta að vera spenntir fyrir sumrinu? Já, gríðarlega. Það verður bara hérna gaman að fá Breiðablikinn í kór í næsta leik. Og hérna, við erum reiknum bara með nánast fullu húsi og hérna, það er gríðarlega stemming í kórnum eftir viku. Hvar meturðu möguleika ykkar í sumar? Ég met þá bara góða. Það er hérna að fyrsta markmið er að halda sæti í deildinni fyrir 2020. Síðan eru við með svona minni markmið á leiðinni sem hópurinn er með og eftir leikinn í dag þá sé ég, auðvitað er þetta bara eitt leikur en við erum að góður leið með þau markmið. Eigið þið vona frekari styrkingum fyrir gluggalok? Nei, ekkert sem við erum að leita eftir. Þetta ef eitthvað kemur upp þá skoðum við það, en við erum ekki aktífri svona leita á fleiri leikmenn. Takk.